hommikust kõigile, Veksas! Jaanuar on teisipäev, kell on 9:03 ja lubasime midagi põnevat meie raadiokuulajatele ja midagi põnevat on loodetavasti juhtunud, sellepärast, et me oleme läinud külla ühele Eesti gigastaarile, vanameistrile, rõhksõnal meister, ma julgeksin öelda, aga see ei ole Jaan, vaid see on hoopis Hendrik Saller, tere hommikust! Uskumatu pull. No rõõm on sind mida? Ma tahaks öelda, et uskumatu pull on sellepärast, et ma ei pea tulema ja ma ei saa tulla enam teile hommikul vara, vaid ma saan olla kodus ja võin olla. Ja selline värk, saad aru, ainuke, mis ma pean tegema, hoidma oma telefoni kõrgel ja nii ongi, nii lihtne ongi kõik. Ja see on moodsad ajad, me oleme läinud külla Hendrik Sallerile kaameratega, me oleme laivis ja ma vaatangi, et sul on kuidagi varu õdune õhkond, et kus sa seal viibid nüüd pärast, mingi pärsi ja vaip on maas ja? Mul on enam pärsi ja vaipad on maas. Ma istun oma nii nimetatud töötuas ehk, et ma istun tegelikult selles tuas, kus ma tavaliselt istun üksinda või oma bändiga koos, kus ma nokitsen igasuguseid erinevaid pille ja tegelen igasuguste erinevate asjadega. See on see tuba, kus need suured hitid sünnivad, jah? Jah, siin sünnivad igasugused asjad, et erinevad lood. Aga tõsi ta on, et selles ruumis üldiselt siia ma ennast lukustan ja siit ennem välja ei lähe, kui midagi on tehtud. Ma näen siit juba mingit 1, 2, 3, 4, äkki juba 5 gitarri siit, et palju sul neid gitarre seal kokku on? See on ikka mingi gitarrimaniak. No üks toetab vastu seina, üks on... Maniak lihtsalt aastate jooksul neid, vaata, nendega niimoodi, alati kui sa hangid omale ühe pilli, siis sa mõtled, et noh, et see on niisugune hea värk, et selle võib alati maha müüa, et kui rasked ajad on. Ja siis, kui rasked ajad tulevad, siis sa leiad, et kurat, et igasuguseid muid moodusi on ka olemas, et pille tegelikult ikkagi müüa ei taha. Ja nii nad kipuvadki olema. Mul on niimoodi, et mul on isegi kahju, et mu kõige esimesed kidrad, mis mul kunagi üldse keneka aegadest olid, et need kuidagi sellel ajal said vahetatud niimoodi, et noh, et vahetasid jälle mingi kraad kangema vastu välja, andsid vana ära, et kui need vanad oleks kõik veel ka alles, oleks jälle lahe. Aga siis oli ilmselt raskemaid aegu. Jah, ja vana hea tõde, et vanu asju ei tohi ära visata, kehtib ka siin, Hendrik, sinu pillide puhul. Aga mitu gitarri sul... Neil on ikkagi tekib mingisugune niisugune, mina ei tea, mingi hull side on nende pillidega ja siis nendest ei julge ja ei saa ja ei taha loobuda. Et mul tõsi on olnud mõned pillid, mille ma siis lõppude lõpuks ikkagi olen noh, nagu sellepärast just paha müünud, et ei ole nagu üldse tegevust ja ei ole üldse kasutust nendele enam mingil ajal, aga ei, need ikka jääb jah siia ja tegelikult kõik on vajalikud, eri pillidel on eri soundid, värgid asjad, eri touchid, et küll neid on ikka vaja. No ja siis ma mõned olen lihtsalt ruumi kokku hoiu mõttes riputanud seina peale, et seal sein ei küsi ruumi. Aga palju sul on neid gitarre siis kokku? Ma ei ole lugenud, aga kui teil on aega, ma võin lugeda. Me vaatame, loodame, et väga pikalt ei lähe. Ei lähe, aga ma arvan, kuskil vaste 10 kanti on. No siis ei ole väga palju. Ei ole. Ja võtta, oligi, et selles suhtes ma ikka maniakke ei ole. No ja iga gitarra on vähemalt mingi 100 000 €. Absoluut. Miljon. No mill. Miljon ainult gitarrides. Mille ees gitarre, jah. Jaa, täpselt just. Ja sealt edasi on juba igast muud vidinad, mis tegelikult alles hakkavadki kõik nagu. No jah, ega muusikat ei saa ju teha niimoodi, et sul ei ole miljonit maksvat gitarra. Okei, okay, aga ma vaatan, et sul on see kodustuudio, ma vaatan, see on nagu päris selline hea suur ruum, et peab ikka korralik kodu olema, et enamus inimeste terve kodu on sama suur kui sinu tööruum. Tegelikult see on see, et see video petab räägi. Ja lainurk, eks? Lainurk objektiiv, jah? Jaa, mul on jah pandud siia kalasilm ja lainurk ühendatud kujul. Et tegelikult siin on täpselt nii palju ruumi, kui vaja on selleks, et näiteks salvestada... No näed, trummid on sul selle... No kas näed trumm? Mikrofon ja... Mine mängi trummi ka natukene, muidu me ei usu, et need päris trummid on. Ja muidu on mingi butafor. See ei ole eriti keeruline. Vaata, tal on ise enda pilt. Kas sinu pilt oli seina peal või? Jah, see on mul... See on ikka edev enda. Mul pandud korraks siia seina peale selle pärast. Selle pildi ma panin, et see oli jällegi jalus. Seina pind on hea ära kasutada. Et kui mul on midagi jalus, ma viskan garaaži, sa viskad studiosse. Võtta seina pealt, aga kuna mul midagi muud ei ole, siis ma panin selle praegu sinna.
kuidas ma näitan, et ma trummi? Väga hea, Hendrik on nüüd nagu see Def Leppard ühe käega trummare. Ma olen valmis, või? No ma tahaks küsida, kas sa oled üksi kodus praegu? Kas sa oled üksi kodus? Kas sa oled üksi kodus? Ma ei tea praegu. Maja on nii suur, et teisi pereliikmed ei ole näha. Ei teagi, ma ei tea ausalt, sest ma olen siin olnud natuke aega juba selles ruumis. Ma tegelikult vaatasin, et ma eile öösel kiiruga parin meie seda uut video üles ja ma vaatasin, et kas ta läks õigesti või ei läinud ja sellepärast ma siin natuke nokitsesin. Kas taate veel, et mängid trummi? Ei, ära trummi mängi, aga ma tahtsin küsida veel. Kivisaar siin andis just mõni aeg tagasi ühele ajakirjanikule intervjuu ja seal küsiti ka kodus töö tegemise kohta ja siis Kivisaar väits, et kodus ei ole ikkagi võimalik tööd teha, et sa ei saa 100% pühenduda ja siis sa ei saa enam aru, et kas sa oled kodus või sa oled tööl, et kuidas sul selle kodus töö tegemisega on? Sobib hästi? No tead, mul üldiselt sobib, jah. Ma nagu ei oskagi mingit muud sellist... Et muud varianti ei olekski. Ma peaksin minema siis, et ma ei tee kodus. Kontorisse? No jah, aga kui ma need trummid sinna kontorisse liinud, siis võibolla... No tegelikult võibolla saab nalja ja oleneb kontorist, kui mingid vaiksed nokitsejad on kõrval kõik erinevad sellised, et tahavad vaiksed midagi teha või telefoni müüjad näiteks. Hendrik, aga kas sul garaaž on või? Garaaž peaks olema kuskil, aga seal lukus mind ei lubata. Ma mõtlesin, et sa saad siis mingit garaažibändi teha. Ei, ma ei saa, garaaž on igast kraami täis. Klassika. Ma mõtlesin, et klassika, jah, seal bändi ei saa teha. Sellepärast mul ongi see ruum. Tegelikult see ruum ongi nagu garaaži peal meise. Okei, ma mõtlesin. Kas keegi tänapäeval autot ka veel garaažis hoiab või ainult asju ladustatakse seal? Tänapäeval garaažis, jah, peale muru niiduki ja igasuguse prahi ei taha seal keegi midagi. Ja sa hoiadki oma tuliuud Porsche siis väljas selle asemel, et garaaži sooja ajada? Jah, ma hoian kõiki õues. Kõik autod on. Pereliikmed on ka vist õues, et sa trummi mängida majas. Jah, nii et mul on jah tõsi erinevad asju siin, jah. Ja sul on nüüd uus lugu ja tead, aitäh, üle pika jälle päris hea lugu. Suur tänu, mulle endale meeldib ka ja eks me teda tegime ka, tead, jõle niimoodi nägime ja mõtlesime ja tegime ja... Ja tegelikult oli jälle lahe, sest et pole jälle pikka aega vahepeal lindistanud midagi ja kuidagi see protsess on ka vahva. Et mulle endale meeldib ka ja mis kõige vahvam, et Urmas ja Erks tegid veel sellele niukse toreda moodsa sõna järgi lüürik video ka, et saab kaasa laulda. Et me oleme ka niukse karaoke mehed vaatame video käima ja laulad kaasa muudkui. No väga hea. No meie siit enam pilti ei näita, aga küll me paneme käima siis Smilersi uue laulu, mis oli ka teie uus aasta lubadus, et teha uue aasta teisel päeval kohe uus laul valmis ja aitäh Henrikule selle loo eest ja aitäh sulle ka natukene oma töötingimusi meile presenteerimast. Suur tänu, pole üldse tänu väärt. Ei, mul on nagu lihtsalt, ma olen vaata ämmingus kogu aeg, et tänapäeval on raadio pildiga, et mulle see enam siia maani ei jõua kohale, aga see on väga põne. Ja samast võiks teha, tead, ma mõtlesin just praegu selle jutu käigus, kus suur räägib ühte asja, aga mõtlen kogu aeg midagi muud. Et tegelikult ma mõtlesin selle jutu käigus, et me võikski teha niukse vaata püsiühenduse kogu aeg, et siis, et noh, et Ja siis ma näen kivikat ja sind ja Marist ja kõike nagu iga lommikule. Aga ainult ühel tingimusel, et me teeme püsiühenduse sinu magamistoast. Absoluutselt. Ja sille tuleb installeerida mingi parema resoga see kaamera. Ja me leiame selle. Maksame selle ise kinni. Hendrik Sall-Saller, suured tänud ja meil on väga hea meel, et sa oled teinud väga hea laulu ja veel suurem hea meel on meil seda nüüd kõikidele mängida. Ja. Väga tore. Ole siis tubli.